Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ шаерамы бадӟым ужрадъёс ортчытыны чакламын. Соос кунлык басьтэм дырысен 95 ар тырмонлы сӥземын. Та нуналлы сӥзьыса резиденциын кун приём ортчоз, нош бӧрысь операя но балетъя театрын бадӟым адӟытон-концерт радъямын луоз. Элькунмылэн вордӥськем нуналызлы сӥзем ужрадъёс улсын ик сӥлы каризы ас удысазы азьмынӥсьёсты но. Россилэсь но Удмуртилэсь кун данъетъёссэ басьтӥзы дышетӥсьёс, полициын, оборонно-промышленной огъетысь электромеханикая «Купол» заводын, Ижысь мотозаводын, гурт возёсъёсын ужасьёс. Не только мон басьтӥ сое, басьтэ быдэс коллектив, басьтэ быдэс коллектив. И Азамат, Шайтангурт, Чимкуюк, Кузьымгурт гуртъёсысь ваньмыз, кин котыр ужало. И от лица вань соослэсь вераме потэ тау, что государство адӟиз, валаз ужаммес. И малпаськом, что уг сётӥське, ужалом тазьы ик. Огазеяськон нунал но Удмуртилэн кунлыкезлы 95 ар тырмон азьын сюлмысьтым шумпотыса тӥледыз ӟечкыласько но Родинамылэсь данъетъёссэ сётъясько, шуиз Александр Соловьёв ӧтемъёслы вазиськыса. Ӵапак озьы пусъемын тӥляд тыршемды, быдэстэм ужды. Выль сюрес усьтӥськиз Можга ёросын. Бадӟым Сибы но Вуж Юбера гуртъёсын улӥсьёс понна со кема возьмам кузьым. Озьыен, гуртъёс, татысь школаос, нылпи садъёс но возёсъёс уз быре, азинскозы гинэ. Можга ёросэ вуылӥз Роман Вагинов. Уно аръёс Бадӟым Сибы но Вуж Юбера гуртъёсын улӥсьёс сюрес лэсьтӥсьёсты возьмазы. Туэ куронъёссы улонэ пыӵазы ик. Быдэс гужем ӵоже татын техника ужаз, сюй но из ворттӥз, бӧрысь асфальт вӧлдӥз. Табере гуртъёс федерал трасса вылэ котькуд нунал куазь шоры учкытэк потыны быгато ни. Тодӥськоды-а, кыӵе сюресъёсмы уродэсь вал? Секыт вал ветлыны асьме калыклы но, автобусъёс но, кудъёсыз ке ми доры лыкто, туж секыт вал. Соин ик мон малпасько, али туж умой, туж шумпотӥськом. Улӥськом вал, конечно, но сюлэммы висе вал. Малы ке шуоно, ветлэммы уг луы ни вал. Тани сӥзьыл вуэ ке, туж алама сюрес, автобусъёс но сюрес урдсы пыро вал, курдаськом вал. Али, ой, туж шумпотыса, туж хоть бизьыса, шуисько, городэ пот. Туфли дасяды ни-а? Туфли дасям. Можга ёросын гинэ туэ сизьым сюрес выльдэмын, нош огъя шаерамы 30-лэсь ятыр гурт сюресъёс тупатэмын, иворто кивалтӥсьёс. Гуртын улӥсьёслы со ужаны, азинскыны выль луонлыкъёс усьтэ. Экономикаын кылдэм югдур капчи ӧвӧл ке но, та уж азинтэмын луоз вуоно аре но. Можгаос туннэ ик выль проектъёс дасяло ни. Проектъёс уже лэсьтэмын ини, лэсьтӥсько ни, экспертиза ортчо. И ӧжытгес луоз сюрес, туэ сизьым сюрес, а кайта аре луоз ньыль сюрес луоз. Но тоже опять шаг вперёд луоз. А уксё тросгес кошкоз, потому что сложнее сюресъёс луозы. Таиз ар сюрес лэсьтӥсьёс понна туж секыт вал, люкетӥз куазь. Ужъёс кӧня ке ӝегазы, но шумпоттэ мукетыз. Нырысьсэ гуртысь сюресъёсты тупатонлы висъямын 1 миллиард манет. Таӵеез ноку ӧй вал ай. Но буйгатскыны уг яра, кужмогес ужано федерал кивалтӥсьёсын. Вуоно аре но та уж эшшо но мед паськыталоз шуыса. Заявку мы подали на огромную сумму. На какую? Это порядка 2 миллиардов рублей. Но это всё очень и очень, ну, будем говорить, крепко надо работать. Постараемся это всё сделать. И самое главное то, что мы готовы к этим объёмам. Будем работать. Сюрес лэсьтӥсьёс азе Элькун тӧро выль ужпум пуктэ. Вуоно аре рос-прос выльдоно 20-25 ар талэсь азьвыл лэсьтэм сюресъёсты. Тупатоно луоз гуртэ нуись 21 трассаосты но выжъёсты. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь автозавод понна мынӥсь ар бадӟым лыдпусъёсын узыр луэ. Предприятие ужаны кутскиз 50 ар талэсь азьло. Ортчем аръёс куспын пӧртэм маркаосын конвейеръёсысь 5 миллион машина васькемын. Та лыдпусъёслы луыса, предприятие аспӧртэм ужрад ортчытӥз, дораз пырыны лэзиз вань мылкыд карисьёсты. Предприятилэн ӵектонэзлы 20 сюрс пала адямиос вазиськизы. Котькудӥз адӟиз, кызьы лэсьтӥське автомашина. Нырысетӥ вамышысен берпуметӥозяз. Туннэ автозавод нуналлы быдэ 65 «Лада Веста» машинаосты лэсьтэ. Но предприятие кивалтӥсьёс лыдпусэз трослы йылтыны чаклало. Вуоно арын 70 сюрс машина поттыны малпамын. Дорамы бичам выль машинаосын ворттылозы кивалтӥсьёс но. Элькун кивалтэтэ 10 «Лада Вестаос» сётэмын. Соослэсь ӟечлыксэс шаерысь чиновникъёс эскертозы. Александр Соловьёвлэн верамезъя, машинаосты ёрос администрациосы келялозы. Нош «Лада Весталэн» дуныз сярысь верано ке, сое уг на шараяло. Тодмо луоз куинь арня ортчыса гинэ. Ижкарысь полицейскойёс утчало пӧечи коньдон лэсьтӥсь адямиез. Катрадлыкез утисьёслэн верамзыя, со 33-37 аресъем, ог 175 сантиметр ӝуждалаё воргорон. Со тӥледлы тодмо ке, вазиськоно полицие. Берло арня куспын кык учыр пусъемын, валэкто кун пуш ужъёсъя министерствоын. Кыказ но учыръёсы: одӥгез сиён-юон вузась магазинын, мукетыз пыдкутчанэн 5000 манет шараяськиз. Та дырлы уголовной уж ӝутэмын. Соин ӵош полицейскойёс сак луыны куро: пӧечи коньдон шараяськиз ке, одно ик соос доры жингыртоно. Стационар телефонысь 02 номеръя, нош сотовойысь 022. Эшшо пӧечи коньдонэз лэсьтэм, ватыса возем но уже кутэм понна уголовной кыл кутон чакламын. Кат тӥясь мурт тямыс арозь пытсэт сьӧры сюрыны но миллион манетозь штраф тыроно луоз. Таин ивортонмы но катрадлыкез утисьёслэсь. Пӧяляськисьёс коньдонэз таланы выль амал шедьтӥзы, пусъё соос. Кат тӥясьёслэн ки улазы ӵемгес арлыдоос сюро. Вораськисьёс полицейскойёслэн нимынызы стационар но телефонъёсы жингырто. Иворто нылпиосты, чыжы-выжыосты сюрес вылын шуге-леке сюремын шуыса. Соослы юрттэт сётон понна ӝегатскытэк бадӟым коньдон ыстоно. Элькун МВД-ын сак кариськыны куро. Таӵе дыръя коньдонэнды люкиськыны ӧвӧл дыртоно. Нырысь ик вераськисез котыр ласянь эскероно. Со понна кышкатэк юанъёс сётъяно. Соос семьядылы гинэ тодмо луись иворен герӟаськемын мед луозы. Бӧрысь одно ик чыжы-выжыеныды яке солэн тодмоосыныз асьтэлы герӟаськыны тыршоно. Шаерамы устоосыз гожъяськисьёс быръемын озьы. Литература удысын сётӥськись элькун премиез басьтоз ньыль мурт. Устоез драма произведение номинациын пусъемын. Василий Ушаков «Нюлэс ныл» пьесаеныз, Галина Романова вормиз «Шунды мумы» книгаеныз. Алексей Арзамазовлэн вылӥ дунъямын кылбуръёсыз, со вормиз «Быдэс» нимаськись бичетэныз. Нош Алексей Ельцов пусъемын нылпиослы чаклам «Ми будӥськом» книгаеныз. Вераны кулэ, конкурсэ ыстэмын вал 12 авторъёслэн ужъёссы, устоен лыдъямын ньылез. Котькудӥз вормем автор быдэн 50 сюрс манет премиен пусъемын луоз. Удмуртиысь наука удысысь дано ужасьлы, социологлы, философия наукаосъя кандидатлы Альберт Разинлы туэ 75 арес тырмиз. Дано улосчимес ӟечкылан ужрад ортчиз Ижкарысь тодосчиослэн юртазы. Альберт Разин наука дуннеын тодмо адямилыкез эскеронлы сӥзем ужъёсыныз. Озьы ик тодосчилэн трос статьяосыз герӟаськемын гуртэн, гурт калыкен, удмурт сям-йылолъёсын. Юбилеезлы сӥзем ужрадын но Альберт Разин та темая докладэн потӥз. Удмурт тодосчиез Альберт Разинэз асьме шаерын но, палэнын но тодӥсьёс уно. Солэсь гожъямъёссэ ярато наукаен вырисьёс но, огшоры лыдӟисьёс но. Со тужгес но паймытэ удмурт калыклэн, гуртоослэн ӵуказе нуналзы сярысь сюлмаськеменыз. Вань ӟечез гуртысь потэ. Асфальт вылын чабей но уг будо, адямиез но будэтыны туж секыт Ижкарын. Зэмос адямиос, зэмос писательёс, журналистъёс, изобретательёс, чемпионъёс асьмелэн пото гуртысь. Москваысь туж шер пото. Альберт Разин валтӥсь инты басьтэ шаерамы удмурт движение кылдытонын. Солэн кичӧлтэмезъя кутскизы Гербер праздникъёс, со кылдытӥз но нырысь аръёсы кивалтӥз удмурт культуралы сӥзем «Дэмен» огазеяськонэн. Солэн мылкыдызъя тодосчиослэн юртазы ортчо удмуртлыклы сӥзем пӧртэм ужрадъёс. Ми котьку возьмаськом, ку луоз Выль ар, и Выль ар бере со проводить каре пӧртмаськон. Очень интересно проводить каре. Со всей республики татчы лыкто калыкъёс, лыкто разные ансамбльёс, и туж чебер кошке. Вот. Проводить каро разные конференции тоже, Альберт Алексеевич всегда проводить каре, помогать каре. Альберт Разинэз ӟечкыланы лыктӥзы шаерысьтымы валтӥсь тодосчиос, культура но искусство удысысь азьветлӥсьёс, студентъёс, улосчиосыз, чыжы-выжыосыз. Ми понна со йӧно ведь, дано, чырткем, визьмо, тужгес но визьмо шуэме потэ. Солэсь книгаоссэ лыдӟемъя лыдӟем потэ, весь лыдӟиськод но, ваньмыз со улонысь басьтэмын, шонер верамын шуыса паймиськод. Шаплы луэмезлы паймиськом, со кадь шаплы луэме потэ вал милям но. Ну, главной удмуртэн лыдъяськом ми сое. Главной удмурт ми понна со. 10 монография, наука удысъя 250 статьяос, дасо пала книгаос. Трос лэсьтэмын ини тодосчиен. Но таин философлэн сюлмыз уг буйга. Ӝоген авторлэн выль книгаез потоз. Александр Бекузин, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нуналлэн валтӥсь тодметъёсыныз котьку сямен тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.